KSA Chinthong Branch Committee lapen UCDC pen 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Chinthong arlo non niphai 20 lapen 21 arni kapadoponji along ning kangsamse chepaklangpon. Lakha kethom Chinthong ahavar arlo 2021 aningkan apharman ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje non kevangji Phre niphai 20 lapen 21 arni an katalonponji along ke KSA Chinthong Branch Committee amaiphu Dorsing Terang lapen Upper Chinthong Development Committee maiphu Kamsing Bey pen ning kangsamsedet ajok pherangke athengno ningjepon. Chinthong ahavar arlo ke politic kapathipik ajoine pensi pining asengkan JKYF mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame aningkanvang ason kalidetsi joijoi pen kachingki kachingvai asai keklem amosi thekponlonglo. Anparta isi manghu meme alam abangke Chinthong JKYF mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ke Durga Puja pen pachetongdun nangne atheke Upper Chinthong ke Nepali akhei do-o, laso apotsi bang akhei aphan tame puja ahut ke kapasiksakdun nangnelo pu alam pen ningkan kethom an plengtanglo. Lapen ke Chinthong ahavar arlo pining ke ningkan kethomlo, lapuson Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut apor arni kelardun puta pachini. Chinthong ahavar arlo JKYF apor arni kelar kechengsi lake 2019 asengkan henlo. Lapuson thakthaksi kedamtang 2020 lapen pining 2021 an sitame Chinthong MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi politics kapathe ajoine pensi kapingkhat pru ateng pensi klemdam aretlo puta pherangke athengno ningje. Anparta Chinthong KSS atum sitame EM Prodip Rongpi kapingkhat tap alingsi kekroidun abangke chokche. Lasi netum Chinthong KSA Branch Committee lapen Upper Chinthong Development Committee atum pen ke masopso puta chedondunde. Lapen non niphai 20 lapen 21 arni Chinthong JKYF mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonponji along masapso ta ning kangsamse ning karong ave puta pherangke athengno ningje rinti. Kachingthur amok keklem anchot le kejongdun nangji kali. JKYF anta Karbi Anglong adangpi pen kebi katalondun arni chinidunlor, thakdunlor anta kachinidunde kethekdunde kachekrongdet pen pining asengkan JKYF apor arni kelar pen aporpe katalonpon ke chokchepiklo. Lapen KSS tiripi aphanta kelangplot ason mandetlo puta KSA lapen UCDC atum ningje. Lapen Chinthong along aporpe JKYF katalon pining pen ningkan kethom an Chinthong arlo nangkelarpi ke chokchepiklo. Lapen pining 2021, 29 Havar Riso Nimso katalonji along ke pining an Chinthong ariso ejang KSA asong pen tame cherap chetodun thekthe lapen chetongdun thekthelo puta KSA Chinthong Branch Committee amaiphu pen havar arat aphan pachini. Lapen non nangkeleji MAC anghoi kilik apor ahut Chinthong ahavar pen kaprek ahavar amonit aphan MAC anghoi nangchepate longle pu alam tame penang an social media press meet along paklanglo. Laso along kejongdun meme alam abangke Chinthong ke hako ASDC kachari pen tame Chinthong arlo amonit le non puan ta kedobom kali. Lata angtan amonit pinak titi. Lasi non kevangji MAC anghoi kilik apor ahut tame Chinthong arat akesung nangkeroikom abangphu longri ahoi nangcheraikom pithipji pu chechak thip abang aphan pulote alangliphansi vote pipen paheponji pusi pachini KSA lapen UCDC atum pherangke hui pen pachinipon. Lapen non kedobom MAC mate EM Prodip Rongpi aphan ke vote kipiji kali, vote kerek amei tame rong arlo nanglut longle pusi havar arat lapen KSA asong pen ningjepon. Chinthong pen Dorsing Terang report, Karbi Daily News. Pini nelitum Chinthong Rongjangphong Community Hall alongsi dolo. Nelitum songthom achephar dak Chinthong KSA la branch lapen dak UCDC, CYDC la songthom angbong chephar pen arni chepathik pen pini niphai kechokche, basic ko chepathiklo. Sitame pini penang an chetongthedet lason lo, nelitum Upper Chinthong pen an abang penang an vanglo. Sitame Lower pen abangke pini vangvedet. Laso alamthe nelitum athepi abangke non hajong alangli sitame ningjeponlo, CYDC, UCDC along pen maiphu sitame. Lasi nelitum pachini thu lethot abang lalo. Penang an havar arat atum nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan isi hini alamthe nangpale abang lalo. Chinthong Zonal Festival kebiji aphan kachingki chingvai ahut sitame ladak party alam lapen penang an amonit atum aphan kephlak ve phlak vong dokok kachingki chingvai lasonsi nelitum arjulonglo. Lasonsi dak isi lahai jutang ibar along pulotangte nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame kamatha dam ateng ke lalo. Dak abangke nangli neli pu chephlak-the si jutang ibar along abangke isivet si do nangji ma pusi nelitum matha dam. Lasi dak kachingvai ahut aningkanvang kedamtang an abangke kachingki chingvai cheng ahut sitame acherangtin aklengdun klengsar aphan, arongtin amonit aphan sitame parjusi chingvai rapsar lason do. Sitame penang abang ke nanglitum BJP keklemdet a-workers atum chingvai soisoi si nelitum thekdunlong. Dak nangke Congress, nangke ASDC, lason amonit hlak pondet ajoine penang abang ke labangso a-festival abang ke huri sei lasonsi nangdokoklo. Lasi pini an sitame arongtin nangchepatedunji akorte ingjirmarli atum sitame mangphrong lasonsi dolo. Puvoiphit sitame dak chopha lo along sitame paklangpon alanglitum dak Chinthong Zonal a-president atum pen. Alanglitum kechopha pon ateng lalo central apensi direction nangpilo pusi alanglitum kejongpon, lasi dak pinso bangphli arloso bangphli lasonsi alanglitum phaponchot, lasi laso aputhak abang nelitum ningduklo, jutang jubat abang kevangji aphrang sitame lapuson abang chokche pusi nelitum Karbi Riso Charli Asong abang sitame nelitum pachinipon nelitum. Lasi nelitum penang abang penang an nelitum aphan alam nangpalit do, jutang kachinghon akorte ingjirmarli atum rong throksi rong nerkep mate la unit Terang throk throksi atum abang ke nangchetongdun thekthelo pusi nangpachinidun, lasi nelitum pini la media mate pherangke chinglu sitame labangso alam abang ke nelitum pachinipon nangkok. Lasi nelitum lapuson keklem abang ke chokche pusi nelitum Karbi Riso Charli Asong abang sitame jongdunlo lapen nelitum labangso festival along abang ke nelitum sitame cherapdun thekthelo pusi nelitum ahin pen pachinipon. Chinithum atum, non alom, non hejong, non alom la nini thom aphrang Chinthong constituency arlo kahu la chihile sai lason do. Kevangji Chinthong arlo MAC election labangso aputhak sitame neli pachinipon nelitum havar arat aphan, mate Chinthong constituency arat aphan. Nelitum Karbi Riso Charli Asong abang sitame labangso party aphan ram nang, labangso party aphan klemdun nang pu nelitum sitame pudun ingchungte sitame kedamtang an pen sitame dak Chinthong arlo abang ke local amonit pu kali, local amonit si dak ke havar kaprek pen amonit si dak ke election nangthor nanghailo. Pining nangkeleji angring dokdok apor abang ke penang atum ningjelo, local atum ke dak ke vote nanghang longle lapen candidate nangthor longle, dak nangchepate longle pulo. Lasi unlocal kali, nelitum dak Chinthong arat amonit kali, Chinthong amonit arat det nangji pu nelitum pudam ingtungte. Sitame nelitum akar-e abang ke non kedobom an kedamtang an ASDC arni pen pini BJP arni an kachari abangphu ilitum along do, Rongpi asangho alangli sitame dak amonit kalilo he, Doving mansi kevanglo, sitame dak nang contest lo, dak chepahaiponlo, alangli sitame kaprek amonit si nangmanlo, ante alangliphan kopisi ilitum mathadunpo. Lasi penang atum abang pulo, alangliphan abang ke along kaprek amonit tingkoklo ma, lata neli jongpon ingtung. Lasi nelitum abang ke dak Karbi Riso Charli Asong lapen dak nelitum do-an, non kethor ove mitum an abang nelitum kipudun kangtung abang ke lalo. Jongsi Chinthong arat aphan kachinghon kachijinso abang jongsi do pulote havar kaprek pen abang sitame nelitum cherapdunji, sitame dak jongsi nangkeklem kechokche abangphu aphan mate nelitum abang ke ingsaidunji. Kedamtang ason abang nelitum aphan nangchinek longle lapen kedamtang ason nelitum aphan tangka maha pen iphar atum aphan kebe laso akrong abang nelitum kroidun ingtungte lapen chedondun ingtungte. Lasi nelitum election aputhak sitame lasi nelitum ra havar arat aphan abang ke pachinipon. Lam klanglo, lasi laso aputhak nangli kopi puji? Lalo laso alo kerong pu penang an atum pulo. Lasi ahoklo, kedamtang ke alo keronglo. Chinthong amonit ke avedet ma, Chinthong ke so-arlo saide ma, Chinthong ke pinso ave ma pusi pudamlo. Ahok veklo, non ateng pulote Chinthong ke pinso avelang pusi nelitum pudamji. Amonit ke dolo sitame alangliphan chedandutji amonit avelang. Okay, Prodip Rongpi aphan amat ke chedandutji amonit avedetlang. Lasi angtan pen amonit jongsi vangve pusi Chinthong along abang ke hainadetji pusi nelitum abang chinidun pusi mathapon. Lasi nelitum abang ke un asonte nang nang pu pepin pen chedon sar Chinthong arat jongsi do pulote totally si nelitum abang ke akaprek amonit aphan abang chak thekthedet pu. Labang ke nelitum ta agree lo. Itum aphan ladak nangchetongdunde lake non CYDC atum nangchetongdun un-edetlo pusi pu. Lapen nelitum pini ladak nangkehumri aron abang ke, nelitum sodak pen mate nelitum ahokpet pen kakam ke binong lake bang ateng pen mane ladak festival mate nelitum ajutang aron atang pen nelitum along non anta Chinthong arlo along non anta bang ateng pen chepatedundedet. Kadokave nelitum Central Committee along pen bang aron nangpathik lapen Council pen aron nangpathik ateng pen nelitum aphan non anta ladak Chinthong ahavar along festival bang apunpe mate nelitum ajutang ajubat ateng non anta aron ateng pen nelitum aphan nangchepate longle. Lasi ladak toklo. Sorkar mate gov kejong mate guidelines ateng pen COVID-19 protocol pu. Lasi laso ateng pulo tangte ladak Chinthong arat det tong ladak COVID-19 mate laso COVID protocol ladak kedo chot ma. Kali Amri atum ta Ladak ta nelitum chibutang lok asonsi man, mate nelitum chetebok het si man. Lapen nelitum kilometer isi ta avelo Amri pen Chinthong kachelo. Kopi apotsi latum ke bang central ateng pen aron kapathik ateng bang ajutang ajubat kopi apotsi latum abang chikimo pon mate latum aron ateng at klem ponlo. Lasi neli sodak pen pudam ingtung. Ladak aro pupon thulang. KCS tirpi amei pen kapathir pon, kachepate pon ason amung pajum hek ajok sanchom amei aphan ta kachepate participant abangphu bangphi aphan bang nerkep. Bang nerkep ket ke kopi apron lo lake. Non anta hacha kekan pu bang nerkep ave. Riso nimso kerung pu non anta bang nerkep serkep ave. Lake ning kehang pen, lapen sodak pen, lapen kapachini ingtung alam abang ke lapu helo. Totally lapen jutang jubat lapen culture ason an amuson amung abang ke, political chelong abang ke, nelitum Chinthong aso arat atum ke nelitum ningdokde. Lapen non kedamtang ason, nelitum hadak Rengsibon aklam along kachepate aton ason amung ateng an atengsi non nelitum ladak sitame chepate-i pining lathot ta nelitum chepate-i ning hang. Seta bonsita penang abang ke nelitum sodak lapen klardak pen nelitum pudak un. Neli labang ke totally political alamsi ladak nanglerok. Jutang along mate culture along ladak kekan kelun ason amung along ke totally political abang ke nelitum ningdokde. Lapen nelitum ke rat atum lapen unit throk labang ke nelitum totally Upper Chinthong pen ke nelitum ke nangdun thekthelo. Lapen non nelitum vangrapet KSA akehai Dorsing Terang nelitum along do, alangsi sitame penang an ason amung nangpachini alam dolo.